ali di bata amanami na di banua gijang mado molia te do hami tuho ala ni godang ni asi ni ruham di hami ay di basa-basaon hodo anak muna sasade tu hami na di pardangolanon asa malua hami siya dosa do siyan hamatean na saliling-liling na huboto hami hatamido hangoluan jala hodo panodang ni hajol maon na mangido do hami tuho aliamang say sodangi marohanami na holomi marhite-hite tod di porbadia di na makalason hatutubumi hami punguan si Raja Parna boru bere dohot ibebere ardagusema sekitarnya di Tikyon marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si pelua hami amin hudul meta saluhut.